U Forum hè l'emissione a più stata à sente nant'à una grande radio corsa è si passa pocu pressu sempre cusì. Cumencia cù... On retrouve le Forum. Chjamate ci puru, 04 95 32 22 22, chì hè un numeru bislinguu. È quelli chì volenu fà sente a so voce, chjamanu. C'est un charmant petit village, hein, Cervione, hein. Di regula, ci hè sempre un azezu chì chjama. Iè, allô, Jean-Michel ? Allô ? Allô ? Oui, c'est Jenny. Qu'est-ce que ça veut dire ? Il faut arranger l'histoire, là. Allô ? È certi chjamanu ancu à dite a vostra per fassi piacè. Eiu, o Ghjuvan Cà, bonasera, sò Lucia. Aghju scrittu una nova puesia, face solu sette pagine, a possu leghje? Trà a muntagna è u sole, s'alza u mo... Nanzu, si sintia. Per dì chì sò scuntentu perchè mulattiere ùn passanu più in paese. Certe volte, ça sonne. Ci hè da disperassi. Oui, bonjour monsieur. J'appelle pour féliciter nos amis gendarmes pour leur excellent travail en Corse. Iè, bon, è ùn sò micca cuntentu chì in paese in moda ùn si capta più a TNT, ùn possu più fighjà Direct 8. Allô ? Oui, j'adore la Corse. Nant'à u Sporting ci hè sempre... C'est pas bon pour le football corse. Pour qui on passe encore ? Ci n'hè sempre unu chì si sbaglia. Allô, Jean-Claude, ça va ? Ah, c'est Jean-Michel. Ça va ? Cumu sarà chì i Corsi anu stu bisognu di sprimesi? U Forum, tuttu u mondu stà à sente. Jean-Claude, écoutez, je vous appelle parce que quand même, cette dame, elle dit que mes ronds-points sont pas arrosés. C'est pas Lupinu ici, c'est Poggio.